Mikil spenna er vegna kosninga í Georgíu ríki í Bandaríkjunum um 2 sæti í öldungadeild þingsins. Þar ræðs hvort demókratar eða repúblikanar hafa þingmeirihluta. Stuðningsmenn Donalds Trumps freista þess að fá niðurstöðum forsetakosninganna breytt. Óheimilt verður að endurbyggja hús á 10 lóðum á Seyðisfirði sem urðu fyrir skriðuföllum í desember, fyrr en búið að endurskoða hættumat og verja byggðina. Atvinnulausir geta nú í fyrsta sinn sótt nám í háskóla og framhaldsskóla og verið á fullum bótum á meðan. 500 sóttu Mikil aðsókn var í íslensku í Fjölbraut í Breiðholti. Komiði sæl. Mikil spenna ríkir í Bandaríkjunum vegna kosninga í Georgíu ríki 2 sæti í öldungadeild Bandaríkjaþings. Demókratar hafa tryggt sér annað sætið og kosningin hitt nánast jöfn. Búist við niðurstöðum á hverri stundum. Stuðningsmenn Trump freista þess í dag að fá niðurstöðum forsetakosningana í nóvember hnekkt. Ef demókratar ná báðum sætunum, hafa þeir 50 þingmenn í deildinni og repúblikanar 50. Varaforsetinn hefur atkvæðisrétt og því næðu demókratar naumum meirihluta. Fyrir eru þeir með meirihluta í fulltrúadeild þingsins. Snemma í morgun lýstu fjölmiðlar Rafael Warnock sigurvegara í öðru einvíinu gegn Kelly Loeffler. And I can't wait to get to work to put my boots on and represent the people's concerns in the United States Senate. Hinn frambjóðandi demókrata lýsti svo sjálfur yfir sigri í dag. Georgia, thank you so much for the confidence that you've placed in me. I am honored by your support, by your confidence, by your trust. Þúsundir mótmælenda eru samankomnir við Hvítahúsið í Washington, þar sem þingið situr á fundi og fer yfir atkvæði kjörmanna í forsetakosningum. Varaforsetinn stjórnar fundinum og því kemur í hans hlut að lýsa því yfir hver sé sigurvegari kosninganna. Trump þrýsti á hann í færslu og Twitter í dag og sagði að mörg ríki vildu leiðrétta meint sviki í kosningunum og að varaforsetinn gæti komið því til leiðar. Trump lét sig ekki vanta á mótmælin. All of us here today do not want to see our election victory stolen by emboldened radical left Democrats, which is what they're doing. Og til að fara yfir stöðuna, þá erum við hérna með Silju Báru Ómarsdóttur. Silja Bára, ef þetta fer þannig að demókrata ná meiri hluta í öldungadeildinni, má þá búast miklum breytingum í bandarískum stjórnmálum? Já, ég held að sé óhætt að búast við breytingum á bæði innanríkis- og utanríkisstjórnmálum. Bæðin auðvitað hefur lagt mikla áherslu á það að hann muni stjórna festu og fyrirsjáanleika og að það verið brugðið strax við til dæmis COVID með því að setja á grímubann og herða hraða á bólusetningarferlinu sem eru auðvitað byrjaði Bandaríkjunum. Nú þingið að funda atkvæði kjörmanna í forsetakosningunum í nóvember og margir republikanar telja að þetta sé þeirra síðasta tækifæri til að fá niðurstöðunni hnekkt. Eru einhverja líkur á að það takist? Nei, þetta sem í gangi í þinginu í dag að það tilraun til að kannski tefja frekar heldur en að koma í veg fyrir að atkvæðin verði samþykkt. Demókratarnir hafa meiri hluta til þess að staðfesta atkvæðin eiginlega alveg sama hvað. Vissulega eru þeir að reyna og Ted Cruz kom nú bara rétt fyrir fréttir með tillögum að það eru sett á neyðar endurskoðunarnefnd til að vinna í 10 daga. En það mjög ólíklegt að eitthvað slíkt takist. Þannig að við ættum að sjá Biden taka við forsetaembættinu eftir 13 daga. Einmitt, kærar þakkir fyrir þetta Silja Bára og við fjöllum nánar þetta mál í fréttum klukkan 10. Takk fyrir þetta Dagný Hulda Erlendsdóttir og Silja Bára Ómarsdóttir við. Aftur hingað heim, Lyfjastofnun Evrópu veitti í dag markaðsleyfi fyrir bóluefni Moderna gegn COVID-19. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir hefur ákveðið að breyta forgangsröðun bólusetningar. Þeir sem eru 70 ára og eldri verða bólusettir næst en auk þeirra verður lokið við að bólusetja heilbrigðisstarfsfólki framlínu og sjúkraflutningamenn sem flytja COVID-sjúklinga. Ástæða þessa forgangsröðinni hefur verið breyttir svo að minna bóluefnir væntanlegt í einu en talið var upphaflega, segir Þórólfur. Til loka marsmánaðar eru væntanlegi 50.000 skammtar frá Pfizer og 10.000 frá Moderna. Þessi skammtar duga fyrir 30.000 manns.
Jóhannes Tryggvi Sveinbjörnsson var í dag dæmdur í 5 ára fangelsi fyrir að nauðga 4 konum sem voru í meðferð á nautstofu hans. Þá var hann dæmdur til að greiða konunum samanlagt 4,3 milljónir króna í miskabætur. Málinu hefur verið áfrýjað. 11 konur lögðu fram kæru á hendur Jóhannesi Tryggva árið 2018 fyrir kynferðisbrot. 7 málana voru felld niður. Ákært var fyrir 4 nauðganir í þessu máli og samkvæmt niðurstöðu Héraðsdóms Reykjaness í dag telst maðurinn sekur í þeim öllum. Ákæra á hendur Jóhannesi Tryggva var gefin út í maí á síðasta ári fyrir nauðgun þegar hann hafði við konurnar kynferðismök önnur en samræði á nutstofu sinni þar sem þær voru til meðferðar við ýmsum verkjum meðal annars í baki, öxl og mjöðum á tímabilinu frá 2009 til 2015. Jóhannes Tryggvi neitaði sök en dómurinn mat framburð kvennanna trúverðugan. Við ákvörðun refsingar var tekið tillit til þess að Jóhannes Tryggvi hefur ekki gerst áður sekur refsiverða háttsemi sem skipti máli og að langt var liðið frá því að brotin voru framin. Hins vegar hefur verið litið til þess að hann var ákærður fyrir alvarleg kynferðisbrot, hann hefur byggt upp meðferðartraust hjá konunum og þær hefur verið grandalausar. Niðurstaðan var því 5 ára fangelsi og á hann að greiða þeim miskabætur frá 1 upp í 1,8 miljónir, samanlagt 4,3 miljónir króna. Krafa ákærðarsins var svona nokkuð sama reykja þetta. Þannig að ef maður orðað þannig eftir sátti niðurstöðuna hafa. Ég átti að lesa dóminn en ég tel að niðurstaðan sé svona ekki langt frá kröfum ákæruvaldsins. Þessi niðurstaða eru náttúrulega mikil vonbrigði fyrir umbjóðanda minn og koma mjög óvart að sakfellt sé í öllum þessum 4 ákæruliðum. Steinbergur segir að málinu hafi verið áfrýjað til Landsréttar strax við dómsuppkvæðningu þar sem hann hafi fulla trú á að önnur niðurstaða fáist. Óheimilt verður að endurbyggja hús á þeim lóðum og Seyðisfirði sem urðu fyrir skriðuföllum í desember fyrir búið að verja byggðina. Sveitarstjóri Múlaþings telur tryggt að eigendurnir fái húsin bætt að fullu. Á sérstökum aukafundi í dag afleiðingar hamfaranna á Seyðisfirði samþykkti sveitarstjórn Múlaþings tillögu sem felur í sér að óheimilt verði að endurbyggja hús á 10 lóðum þar af 5 íbúðarhús. Það er svo sem ekkert víst að verði heimiluð bygging aftur þarna en það sem að þær forsendur sem að við setjum eru þær að hættumat, endurskoða hættumat þarf að liggja fyrir auk þess að varanlegar ofanflóðavarnir verði komnar til staðar. Tillagan var unnin í samstarfi við Náttúruhamfaratryggingu Íslands og segir Björn hana eiga að tryggja fullar bætur. Lít svo á að eigendur séu eigi rétt á fullum bótum. Þannig að það kemur óvart ef eitthvað annað kemur ljós. Og hann segir nú unnið að því að leysa úr húsnæðis vanda þeirra sem ekki hafa getað snúið til baka í húsin sín á Seyðisfirði. Við höfum tryggt öllum húsnæði út í janúarmánuð, síðan verður bara unnið í þessum málum áfram í janúar. Það kemur þá í ljós hversu margir geta í rauninni snúið, mögulega verður rýmingu aflétt frekar. En ef það verður ekki, þá verður bara unnið áfram í þeim málum og þeim málum verða leyst. 500 mann sem hafa verið á atvinnuleysisbótum lengi sóttu að komast í fullt nám án þess að missa bæturnar. Færri komust að en vildu í slíkt nám í Fjölbrautaskólanum í Breiðholti. Nám er tækifæri heitir átakið og verður í boði þessa önn og svo haustönn og vorun næsta skólaár. Við vorum að gera ráð fyrir því að þetta gætu verið alltaf 3000 atvinnuleitendur sem gætu nýtt sér þetta tilboð. Þeir sem hafa verið atvinnulausir í hálft ár eða lengur geta valið nám í háskóla, framhaldsskóla eða framhaldsfræðslu og það er helst hugsað fyrir iðn, starfs eða tækninám. En þeir sem eru með annað móðumál en íslensku sækja líka mikið í íslenskunám. Við hefðum auðvitað viljað sjá meiri fjölbreytni í tilboðum til þess hóps en einhver síður þá hefur hann tekið mjög vel þessu skilaboðum frá okkur þannig að það eru 300 af þessum 500 sem hafa skráð sig núna til náms eru úr þeim hópi. Erlendir atvinnuleitendur hafa sem sagt sótt hlutfallslega meira í þetta nám en íslenskir því að þeir erlendu eru 40% þeirra 10.000 sem hafa verið atvinnulausir lengi. Viðtökurnar voru sérlega góðar í FB sem ákvað fyrir stutt að bjóða upp á íslensku nám. Og þetta er sem sagt svona stíft nám, þau eru í 3 tíma á dag að læra íslensku. Og þá eru hátt í 40 sem sóttu en því miður bara 20 pláss. Af hvaða þjóðerni er fólki sem að kemur í námið? Það er svo rosalega margar, ég held að sé valla 2 frá sama landinu. Ja. En jú, það er
Pólland og það er Lettland og það er Portugal, það er Spánn, það er Ítalía, það er Bandaríkin, það er Kína, Afganistan, ég bara man ekki alla. Grunnurinn er ólíkur, sumir eru með doktorspróf, aðrir með stutta skólagöngu eða hafa lært annað stafróf en latnest. Það er mjög spennandi verkefni. Og hvenær byrjar? Við erum í gær og í dag með viðtöl við hvern og einn og byrjum á morgun. Þessi fréttatími er aðeins styttri vegna leiks Portugals og Íslands hér rétt á eftir. 10 fréttir verða hins vegar lengra en venjulega og þar mun þetta bera hæst. Lyfjastofnun samþykkti í dag markaðsleyfi fyrir bóluefni frá Moderna og segir rannsóknir á því fullnægjandi. Moderna bóluefnið er mjög svipað Pfizer bóluefninu í verkun og þetta eru mjög stórir sjúklingahópar og góð verkun. En er óvíst hvað kom jarðfallin í Ask í Noregi af stað, myndskeið sem norska lögreglan birtir, sýnir hvernig hitamyndavílar nýtast við björgunarstörf. Nú er jú langt frem til við kan fastslå noen årsak til raset på eller skredet på Gjerdrum. Daði Freyr Pétursson er nú staddur á Sveitabæ í Skeiða og Gnúpverjahreppi þar sem hann vinnur hörðum höndum að laginu sem hann ætlar að flytja í Eurovision-keppninni í Rotterdam í maí. Ég myndi segja þetta sé rökrétt framhald af Think About Things. Þetta er svona hrest og það verður einhver dans í þessu og eitthvað svona. Þetta er hrest, Pála. Og þá fyrir Elín Björk Jónasdóttir yfir það helsta í veðrinu. Komið sæl, við sjáum hér hæð langt suður í hafi sem að dvínar smám saman og það verður lægðamyndun á Grænlandsundi, lægð sem gengur hér inn á land vestanvart sérstaklega annað kvöld með hvassviðri og úrkomi. Hún fer síðan norður fyrir land og dýfkar þar og kemur jafnvel við aftur á föstudag. En á morgun svona fram eftir degi kalt veður á landinu, bjart viðri víðast hvar og hægviðri. En það hvessir síðan að vestri, fyrst á vestan verður landinu annað kvöld, vindur gæti orðið 15-23 metrar á sekundu, líklega hvassast í Skagafirði og Eyjafirði og jafnvel á ströndum, en það má búast við því að það hlýni talsvert með þessu veðri að fara nótt föstudags. Við sjáum á úrkomukortinu þegar skilin ganga yfir að það hvessir með þeim. Þetta verður fyrst snjókoma og síðan slitta og rigning. Líka á norðanverðu landinu þó að líklega snúist ekki rigningu þar fyrir en seinnipartinn á föstudag. En það er sem sagt annað kvöld hvassviðri í kortunum víðast hvar á landinu. Úrkoma vestan til en þurft fyrir austan verði sæl. Þessi fréttatími verður ekki lengri því að það styttist í leikur Portugal og Íslands í handbolta hefjist og alltaf verða klárt þar ytra. Við sendum baráttukveðjur þangað verið sæl. Hefjast bein